Kombatentes munisípiu Baucau husu ba joven sira atu kria pás no estabilidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Kombatentes Libertasaun Nasionál Munisípiu Baucau selebra loron istóriku nasionál FALINTIL loron 20 fulan Agostu iha loron 18 fulan Agostu. Komemorasaun loron ezisténsia FALINTIL ba dala 50 ho tema Habelar Pás iha Mundu. Parte Kombatentes Libertasaun Nasionál Munisípiu Baucau husu ba juventude sira luta foun joven sira ohin loron mak tenke kria pás no estabilidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál Munisípiu Baucau sente kontente no agradese ba nonu governu tanba bele selebra ezisténsia FALINTIL nian iha kada munisípiu, inklui apoiu pakote ai-han ba komunidade vulneravel hamutuk 35 iha munisípiu Baucau. Ha'u hameno ba juventude sira tenke apoiu la ba oin. Labele juventude oin ko'alia uluk ona, juventude labele. Ida-ne'e di'ak mós juventude rabu fali. La di'ak mós rabu. Ida-ne'e ita-nia nasaun la la'o ba oin. Ne'e maka be ha'u hameno ba juventude sira. Tenke anu ida-ne'e mak la tuir. Ha'u-nia sentimentu ne'e hanesan, primeiru, ami-nia fuan moras. Ba segundu, ami kontente tanba marka, ami hakarak marka hela istóriku ne'ebé uluk la'ós ami. Ita-nia aman sira fó mai ami hatutan, ami agora entrega fali ba ita-boot sira nu'udar Timor nia oan ne'ebé agora moris daudaun. Para imi tenke hatene FALINTIL ne'e atu moris ne'e oinsá i moris mai ne'e halo saida. Tanba ida-ne'e maka ami tenke mai. Nune'e mós Xefe Estadu Maiór FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste hateten, komemorasaun loron FALINTIL la'ós de'it reflete ba tempu funu, maibé atu hafanu faktu valór iha futuru. Ohin selebra aniversáriu kria FALINTIL nian ba dala 50, ne'ebé sei selebra formalmente iha loron 20 fulan Agostu tinan ida-ne'e. Ita halibur malu, la'ós de'it atu halo reflete pasadu komu, maibé atu hafonu faktu valór sira ne'ebé fó sentidu ba ita-nia prezente no trasa lala'ok ba ita-nia futuru. Loron ohin apela ba memória, ba gratidaun, no ba responsabilidade. Memória ba sira ne'ebé luta no lakon iha funu laran. Gratidaun ba sira ne'ebé reziste, responsabilidade ba jerasaun sira ne'ebé sei simu eransa ba nasaun ne'ebé ita harii ohin loron. Membru Governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hateten, loron FALINTIL loron ne'ebé importante tebes ba povu Timor-Leste, hodi nafatin hatene istória FALINTIL nian. Loron ohin ne'e loron importante ba povu Timor-Leste, ba istória ida ne'ebé maka ita labele haluha ba jerasaun foun sira, katak 20 de agostu ne'e loron importante ba FALINTIL, ne'ebé ba Forsa Defeza. Sira uluk ita-boot sira rona istória barak katak FALINTIL maka luta, FALINTIL maka soain, FALINTIL maka liman kro'at povu nian. Husi kedas momentu ne'ebá sira reziste i luta to'o ita ukun rasik an. Relasiona ho komemorasaun ne'e, Autoridade Munisípiu Baucau, F-FDTL, PNTL, estudante, hamutuk ho komunidade realiza marsa populár hahú husi suku Bokoli, iha ne'ebé remata serimónia komemorasaun loron FALINTIL iha resintu Autoridade Munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.